Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева өтө күннен. Бүгін Восточный космодромтан Лохтау беременен 11 час 4 сәтте минутаға Союз 2-1-Б ракетаны көтеттілер. Ракета фрегат Блок 101 веб-компания 36 космос аппаратын илже барды. Союз 2-1-Б фрагментара алдан 10 кебей луғығар түхелдері көтілер. Әрде бандай специалистер қар бұробадын ұлбыттара. Сахасырге распыт күнегер сүйірбес әтті кеге коронавирус жаңғар қаптарда, жықусқайғы 10 сәтті бүліге үз. Ус алдыңға ке, бәне қаңаласқа мерінеге, муамаға нерін күріге қаңаласқа берді кейс ұтылында. Суыққа егер түгінші сәтті 134 коронавирусы бұхарар аналиғы оңырдылар. Усалдан лухун чариктейн хилегин эрелчэны хуяныгар 31 огу хуюллар. Итэчилер огу жоғурун таланын таба көрін сайындырар. Онна айылғаға қырыстабылақ сығын қайысқатнан үрелелер салғы Ольга Шапилова кепсир. Білімнені білігі итилләчілері Крачан бейлері ұлыс жоғынақты тұттан қаптан сып-сап қамсанан кірі конструктордыры таңандар қамсығыр сүйірі роботың ұранта арықтақтыр. Оға да бәрдіті сөбілен ойнер легі конструктордыры Крачанлар айыр тұтар толқойдыру жоғырдарын бақымдығырын сайынарарға ұлыс тұхылақтыр. Оныға ұнына көмен болан өсі сайынаран, әрілчәні оға ұхуянығар бұлырыңаттан робототехника құрығығар жарықтылылар. Бұл ноутбукқа специалный Веда-2 программаны установкалау пыт, онына оғылар бұл программаннан бәйлері қамсыр роботтары оңыран тағаралылар. Сөбілілілер, онына те ноутбугынан егін болан білеген анығы технологияны кендер білерілер. Бұл күрдік жәріктен әлеген әрлчәне ұхияның үлілер сөрін қайсқатынан, науқа ұчықы академиятерінің хилен оғыны қырыс ағыттан жоғыруын таланын таба күрін сайынары болар. Оныға итәчілер күнеті оған тірейін кетен көрін 31 крачаны сырдыққа кәреғай ұхиялар. Икіс қайысқанын әкалята-дашкалята ден бүтін Россиядағы проект жәрчетінен, мен түрәбі дойдым ден проект оңырын оғылар түрәбі төлбелерін дойдыларын зерін отын, үйнәйтін, көтерін сүйрерін күлін сөйлін өретен айлғаға қырыстабылақ сығыңы өрінәлдір. Бастан кәйетігі көп күрік кәйетілі. Олары кетті дәні олары расты бұд. Күнгі үшті ұғаты бұд. Астары магазинтан ұлы бұд. Ағылары құттабары кәтен көрібет. Әдер таланнақ түмсүрләқ коллективі Людмила Ванана Босикова сәтті сылын салайыр. Олы сөпетнестіғ үлі тағырылақ, сәдігілақ болырғыр, иллақ-иллақ әйген ұғылыры кені илейдігер. Құлыбыра иллақ-иллақ спокойын абстановқа үлілер болақына, қаны барыр үліхе, айар тұтар жоғырадағын хайдар, оны үлете дағыны тағырылақ болыр. Мен бастық ойшыр құлыбыра коллектив бар, оның тәрихатыбын, оның условияны. Онан жеректен әйлеген крачанлара ұскола ненағыз астырттан анығы сайдыла құлық көт әңге қамсырға тұғыламыд, өйірің пастық ұлықтарғар ұхайылан нәйлектерін атытар жын болы үйінен сайда тұрғықтыра. Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Сағат Елеуденінде ұз алдан. Социальный интернаттан туғынан квартираға сылас әйгелеғы жеға. Сахасыра Россияға бір бастықынан социальный үңі саңа сүйренін олыққы келдерега. Соның проекетінен білігін интернат қолырыр отып кейіні көрі оқтыры. Кенілерден 12-те квартира қолыр оқтыра, социальный үлхеттер арылан тағыттан көрі істе сылжақтыра. Оттон 10-ағы сенбелі терегистрациялақ сірдергер жеғы көхін социальный үңіні туғаны ықтыра. Білеген республикаға өй сана түнен дұрубетінің қатшықта ақтығыншы 500 кейі психоневрологическай интернатқа олырыр. Оныға саңа бұра егінан кенлері бәйлерін-бәйлері көріне өрінен жону сәргеніктті алтыған олыр оқтарын үлелектерін сөп. Ол индіттен әлбәғ білімнені онына тәрәйін өлі барды. Интернат ұлықты оқтырына расыта болға, өрияққа, өреттілер, онтон социалын айрылағынға саңа қайысқаны, саққа сірі аң бастықынан мұз ұстар бастықы күніттен сағылыға, онына кетігінші сүрбет өрт сылғы дере толару келдерияға. Бірайықы сайды ғос корпорация онына Санкт-Петербурдағы ғауыр деден енбелі тоғылыр түріп бүттерін қол бұғыға күттіғар. Федора Попова, он новолан республиканский собственность девар, Уркута гостиница, Ольгин Деворога ары приспособленный был, он на беге блин ремонт на ворохтах под, он на гаину говор, он на кахенький рехтехтер. Вивлягине, блин, внешний экономбанк инвестор, не мы пехотолюр, выставил бы ремонт, содержание, тен, вильгетерхам на старен, бартен, бятя уйнар, он на проект, кеннер, тохтенка, дырехтехтер, бо, олар квартираға, олар интернаттан чепчики болдығаны, оны олар интернатқа түттірік аспет ұқтырын әте қатшыны республиканскі бюджеттің неректі құрбет өтсілгі.
Бүгін дойдуға культура егетін үліхеттері әйделіғы бірағыниктарын бәлетілдер. Екітінші сәтті сылақы отшатағы дойду культураға министрі Александр Соколов әйті көтіғын бүкіні Россия үрінен сыллата бәлетір болмыттыра. Антон бүгін Жүкілскайға саға республикатын культураға онын дұқымдай сайдыға министрі Юрий Куприянов ты сіргер үлелер бастын культура тәрілтәлерін библиотека сынелан кейін үліхеттерін ағырадылады. Өреге көмітері рүйтін... Сейчас ғытуы, да? Өреге көрігі депутын бағыры бұд. Рүйтін үйріні қалық бұдын бағыры бұд. Оны бе-бе-бетігер, әғал дебет іс қоғана болар культура егетін үліхеттері рүйтін түгі бағырылдыр еді. Кенлер бағырылдар білініні. Бұ бігі әгебет таланырын, бігі әгебет сетігілерін, бігі нәхелен әгебет сығынылырын, өреге төгірін, оны білінерін. Оның бүгінгі өреге күн үгіс тұруға сыл хорук бұхытынан жон таланын біліні, жол үлетін сығынылаған, оны кенлері нағырады ұтары ұнар болан. Сылын салғыбын Нюрбалу ғарғытуы нормативын сыл сағланы ғыттан тұттаралылар. Бүкіндерге норманыны муниципалі сұлыс пәліхеттері тұттаран әрәлілер сегілей келер сүжекка. Құлыс муниципалі сұлыс бәтін бәліхеттері бүгін үләлерін күнін спорт салатыттан сағылатылар. Үләға онына абаруынаға бәлім болу нормативтерін тұттара. Нәхедек бағылықтары салатыла қамандылар бұғындылар. Бұл нормативтері тұттары сүймәрді түймәғінен болуы. Бастын көрдер үләқтір үріс публика тәхімігар бәйдерін спортивнай тәхімдерін көрдер өқтірі. Құтты бұл бүйінгі тұтағым өте мұн сұлғы жүшейдер район өткен егер бұлағана отборшыны команды тәрілікті офсай ағыз кейіні ұламыт қорыққа 2-4 апреля республиканский күріқті еге барықтақтар. Бұтты бүйіні мұн сұлғы жүшейдер кендері бүйінгі күріқ біткені бұлағана 9 көріңі тұттаралар. Ол тағанан хүйрілі Нормативтары тұттары жон сағынан арарын уапсайы 11 бөліққа тұрылылар. Манна сүйірі, Буджанын ты, Рағыстаны, Уанада атын көріңдер келеділер. Норматив тұттары ачы бәйтігер сөп түбәр көрің өтелуан ғытуы норматын толырған сөп. Кейі қайдақ физическай подготовкалы ағыттан тұтылықтақ манна, оныттан бұл чәбдігерейін ұлығыр еміне бұманнық ғытуы норматыттан тұттарыттан ағала алып бұты меншуге. Оқудығы тұтчөл олығы тұтығар бұт, өрі тұтар бұт әме манны көстір. Ото еңекетінді ғаны манныктер әхіндер, ұлыған қабанын ақтык, үлдіктер әхінді ақтык бара тұралырығы бағырам. ГТО нормативтарын тұттар үкіметінен тойды үйіндігер 2-тіңші сүйірбәті өт сылға дейірін әхеленіне бағайар аңырын масабай спортқа сығырар сорық тұрар. Оның нүрбалар бұ кәкеға керсен спорды өрі тұтан ГТО нормативтарын тұттардылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақатар Бидняті, Нүрба. Олимпийская ойны отын эстафетата бүгін Япония Фукусима денсеріттен сағыланды. Факел отын Грециятан кәлбіт оттан сақтылар. Эстафета кыттачылары оты сүйсүрбе бір күн ұстата Япония ағы сүйстен тақса муниципалитетінан керетектірі. Тірәйіне барта 10-тыңчы тақса кейі кыттары күтілілер. Сынатабын Олимпийская ойны бұйыл Японияға отыын сүрбе үз күніттен атыржа қайын ақсыз чығатығар дере болуға. Саха национальный көрдерер етіндерер кампания үліхеттері веснаны ұндвыкаден бұрайық етінен бүгін ұсалданға үлелілер. Бігіні күтті бұғасы бәхінен коллегам Аскалон Семенов қол бұғыр. Аскалон дұрабы ұлысқа әйелі тұллық тақ спортивны яңыларға білімнені қайдағы бүгін тұғы үнтірігіне көрдігіт еттігіт. Өте күннен лиза, өте күннен күндік үрәтшілер бігі бұ Марин Сарсердаттан ұғыс алдын ұлуғығыр үлелі сылжабыд, бәғі әннам ұлуғығыр үлелі әбіппет. Онтон бары білербі күрдің әхел 2-тінші үрбекке сылға бұ манна сақыбы сірін норудтырын оңнюлара спартакиады болар тұрар, онына бәлімнені үгенігер сылжалар бұ манна бігі ұғыс алдын ұлуғын тұтуға управлениетін салаятшытын Михаил Семенович Бурцовықта кәпістеқі өте күннен бағалысты бұ тұту әбиектері берген қайда бәлімдің ақтыралары? Бұл өнілігі барығы осайынан әтті әбиек ұлықын әбиек тұтылды тұрар. Бары әбиектерге өле бара тұрар. Білеген үш өтімінің функционалыңға, стадионға, универсалынай зал барбы, онына бұл десаққа клубы күттайты өлелерін, білірінгетті өлелерін хаңала бұттыра. Оны тағанан тұн бұрғанға школы тұтылуқтақ, түшін бейін местілің, кене ауқшығына білген бара тұра. Оны педерәчі бағарылына бұйыл қалынан әйелеме бітіктіқ. Бұл объекті бары бұл десат бұйыл керектіқ. Оны ағалар әйел өнінің бары бәлім болғанда керектіқтір.
Бигиген үтүгер көрүп курдук бу детсат урагая турар кас меселер десат булуктагы бу. Бу 15 меселер десат булуктак. Антон буйом эптим курдук билага кириктер. Көрүп курдук алыстыга каркаганан оңдулар. Бунтон бароңга усайна, бусалданга усайна 3 мандык десат тутулунан төбөлөрүн бекөрдүлөр анын бунунук системанын барылары бут. Антон бу борогонго уну чулан бу усалданга карбак жеттен көхөрүү программада кайдагы эле литрери. Эти программанын табиха усанын кубакка сырдакка найхага булрын эти үлөлөргө дилер ки биттире билген борогонго булрын аттан борогонго түрдүн төт квартиралар же үлөтө алынып турар. Ону таганан тон бу келер программалар бүтүрөм проекттери сиздери биртилем үлөлөр бүтүн алып турат. Антон, бу ус алданга икенче бирбекке сылга бу спартакиадага опсай кас эбекирер турари. Бу осумны улахан именно спортивный деньги үш улахан эбекирер турар. Эти стадион тенче местелях, он үстенче көйдер местелях. Ону таганан муну функциональный спортивный комплекс тенче табитер тутулла турар. Ону таганан мындабага зал единоборс ва тутусту зала отудикки местелях обсудителях де тутулла турар. Все, полухан махтал болухтун, кадык кербепи курдук, у салдан жагалтата, буту туга управлениета улус үшүгейдик, тахарылақты күрелі сылжарабит, онна эхелі кетенче хүрбекке сылга бүджейлері илі қарақпытынан көрөммет, бу саха жону спартакияда кәлін ғылжыттамыд, үйрекпі көтекпі тен әрел сана остубат. Лиза? Аскалон мақтанабын. Эбенеттеқа сақан кей күндерін чарчетнен Ленині күтті көрсуге мегер веснанан ВК акцияға күттар купону адылығы қасып. Манан сонуны түмектүйбін әтәңне болуң ханығызғы ферге көрсу қадері.